Nyamwisa. Mazima tindikucwekaho obwire bwona kandi ninkuraganisa. Webare kusiima. Naanye naakureetera akaswiti aka nk'akabonero k'okugira ngu ogume ori switi omu magara gangye. Otarishaariirira amagara gangye. Webare! Mazima ninkuraganisa ninza kuguma ndi swiiti omu magara gaawe. Akasheera kakanuzire. Nimwo kakagyenda kakugyera aha maraka. Ejo nimba nyine kukuheereza ebyo ebintu ebinuzire byonka mazima. Akasheera aha maraka kagyenda kakugira nyamuza. Nyamuza. Hati nyamwiza nyine ahi ndikwenda tugyendane. Tinkumanya waaba ori free. Hati Kyoje, ahabw'okungambira ngu tugyende, tugyende amazima tinkayanga. Era ndi ready kugyenda naiwe ahu orangambire. Webare, webare kwikiriza. Karekye. Bite. Muzeeyi Shamagara. N'ekiro. Ruhanga wangye. Eki ogu n'owankaho? Hello? Mm, I'm fine. But where are you? Oh, okay, we shall talk. Yeah, okay, okay. Nk'akabaga kawe. Stand, stand. Hoona shi mukama. Hoona shi pasita nawe ka atari haihi, ka ataine n'esimu ngu mmuteerere pasita aije abaase ashabire omuzima ogu ogwataahirira eka egi. Egi tiyo migiini ei ndikuhurira ei barikugamba erikutaahirira abantu? Egi t'emigiini? Ori owankahi? Ori owankahi kandi ninkubuuza? Ori owankahi? Kikazindi boy we kanagamba kubi baby mungambire. Niwankahi ogu kaboyi ogu niwankahi? N'owaabo. N'owaabo nkahi? Owaabo. Hati nooreeba taata eh. N'enki? Ogu n'omukyara wangye. Ogu? Yes, kandi kare obaire noogira ngu nswere, mazima naanye naamufuna naagira reka mureete mutaase. Niwe ogu antooriine omu baingi. Hati nk'ogu n'omutahi n'eryo ogu ow'eibondo orikugyenda aheeru? Ogu ow'eibondo riri aheeru ogu niwe orikuza kureeta ngu n'omukazi waawe ogu? Manya ogu tari muyaayi, nikyoreka mbu yaagira enda nituba nitukireeberaho siwa diiru. Kwonka Yesu Mukama! Hoona shi nk'aka akaturumi nookatahi? Hoona shi iwe ndeebesa eishokye weena naashoyegwire emiguha? Eh, ndeebesa ebyara. Mbwenu ogwo ogwo ari aha ata ekitookye ateeke? Owaikaito zangye waanoositahi? Mbwenu hati okuzwara omurundi gumwe. Omurundi gumwe orikuzahi? Kusugura. Kusugura kikureeta ogwo omugiini ogwo gwe barigwo waareeta aha? Nkubaze ndi boy we kananyita omujini waza ndi omujini baby. Mazima tori mujini ori ori Tori ki? ori handsome. Hati noomanya Hati kaboyi ekyo eki wareeta sitaani ei wareeta nyowe tinkuza kwikiriza sitaani ngu ogireete aha buri kakiro eze kutuga nyowe. Kwata sitaani yaawe ogyende nayo. Mukwate omuhanda mugyende ogyende n'omugiini gwawe tinkwenda omugiini gwawe kuza guma gukantugira aha. Ogyende na sitaani yaawe muronde ahu eratuura iwe nayo ku erakutuge ekutuge wenka ku orakwata ekukwate wenka ekwite. Nyowe tinkuza kwikiriza kugira ngu ogwo omugiini gu wareeta ngu guze kukwata nyowe. Nyowe natabire omu. Kwata omugyini gwawe mugyende. Kwata omugyini gwawe mugyende. Kwata omugyini gwawe. Naaza kubareeba imwe ntabareebaho aha. Gyenda! Tinkumanya ndaba mukwate omwana mugyende. Tinkumanya muka yangye mugyende. Noobaasa shara mbwenu mugyende ngu niizaana nyowe niizaana zaana zaana. Reka nje nkwereke omambuzi reka nje nkwereke. Reka turune kwa. Muhagume mukasama muhagume hagume gatina cyane Kwonka nyamwisa. Wangye kyojo. Ku otakumbuuza ahi tukuza. Nyowe kyojo nankwine. Ahu okungambira tuze ninzayo. Webare kunyikiiririzamu. Mukama ninkushaba onyambe onsangure amarira ga rukundo. Ekyana ekishongwire nikwo kigira oburyo. Kandi n'okurya obwezire. Ayayayayayay. Nikiza kurya obwezire. Nangwa n'okiro ku kyakimukwitse kiti. Byona kandi n'omwishiki nawe wenka naakimanya ngu mbwenu we kyahwire. Hanu shi nawe yaareebeka n'ahaibega. Ayekora kimwe. Hati nangwa tokora ngu ogu n'omukazi. Tokora ngu Kyojo hati Kyojo Kyojo tokora ngu aronzire omwishiki murungi. Kwonka akatabani kangye kuza kureeta kakareeta akatururumya kakareeta akaishiki koona kagunire amaisho nikareeba kati kakakureeba eby'obugaiga byangye ebi nyine aha. Koona kajwire amaisho kari kati ngu nikandeeteire ngu ni mukamwana wangye. Niko akatairemu akantu akabondo nikareba akakundi koona kari n'esaati kareerekyera eibondo nangwa akagyenda ajwara akakukaha nana atanyereka eibondo kuri noogira ngu naaza kukwereka eibondo ngu nangwa aine nk'eibondo rirungi ngu nooza kurireeba ngu niiwe ohurire waagarukamu amaani. Eibondo ryona ryijwire obuhere ririho obuhere bwona buri buti naashongoriire naarumwa ensiri ngu niryo ariyo naagyenda naakutamburura ati. Ni nk'omudeedeeso. Hoona shi iwe nk'omudeedeeso? Mazima mbwenu watoorire gye. Omwana ogu nikyoreka ngu mbwenu nikyoreka akanshusha omutima. Naamanya kutoorana gye nk'oku naabaire ntooriine. Nk'oku naabaire ntooriine omukazi wangye nkamwiha omu bingi ensi egi yoona. Nambwenu yaanyesa omukazi wangye. Omukazi wangye naatukunda. Hoona shi ku naabaire ndeetwa hari, naamureeba yandeeba, naamweyetera kimaranjara, ha, nawe yaanyeyetera mutambi irungu. Wuu! Oshanga turi omu kishengye omwe turi nke turi nk'embeba nka weena weena amabega ngategize ndi nka kabwondera, ha, twirukanga tukutoora omu bishengye tukaba Nibizaho birugaho, nibizaho birugaho nk'omukwano gw'embwa. Mukazi wangye mbwenu mukama mukama. Oba yamutoza oku yagaruka omuka oba yamugarura hi. George. Wangi. Nkashaka nawe wa pastor. Hati nyamwiza okuhikiiriza endagaano ei twaragaana nitwetaaga Ruhanga kututeeramu sitampu. Nomanyisa obwire ogumire nondeeta owa pastor. Waaba noogira ngu ninkutwara ishi? Kyojo, nonteekateeka ahantu aha, nanteekateeka ahantu h'emirundi ebiri ahu orikuntwara. Ninkaha ahu waaba nooteekateeka? Kyojo naanimanya, nooza kuntwara omu baara ahu orikukira kunywera amaarwa. Nainga waaba otantwire omu baara ahu orikunywera. Nontwara omu ghetto ahu okureeseza enjaga. Kwonka natangaara kushanga ngu wagira ngu tugyende owa pasita. Nyamwisa. Wangi Kyojo. Reero wamanya ngu ninkutwara omu ghetto ninga omu baara ahu nkunywera amarwa waikiriza ngu nkutwareyo? Kyojo nkakugira ngu nyowe nkakwikiriza weena. Ahu okungambira ngu tugyende nimba ndi ready kugyenda naiwe. Really? Yeah. Nyamweza nkugambire, wangaruzamu amatsiko agaabaire gampwiremu kare. Nyowe nkakura ndikuhurira abantu nibagira ngu rukundo y'amazima ekahwaho. Naanye naakitwara ntyo ndikumanya nti rukundo y'amazima teriho. Kwonka eri izooba naagireeba. Hati nibwo naakimanya nti abantu bakaba nibabeiha. Rukundo y'amazima tekabahoga. Hati nyamwiza, niinyenda kukugambira amazima eri izooba. Enyima aho obu nyija owaanyu nkakugira nti niinywa amaarwa, niinywa enjaga, kandi nkakugira nti nyine n'abaana mukaaga abu naazaire. Ebyo byona. Gakaba gatari mazima. Nyowe okureebera aha tinkanywaga marwa, tinkanywaga njaga, kandi ndi omuntu orikutiina Ruhanga. Kandi n'abaana mukaaga tinkabazaaraga. Mbwenu toine mwana n'omwe? Tinyine mwana n'omwe. Jojo n'ahabw'enki waabaire nombiiha? Nkaba niinyenda kupima rukundo yaawe ahariinye. Kembabazi n'enki waaba ki? Kembabazi yaaba ki? Yaihura emere yaagitaaha tiyagirya. Hariho enshonga.